Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab txais tos los koom kuv daim video hnub no. Daim video ntawm no kuv yuav los qhia txog ib txoj nkauj uas kuv tab tom fwv yom, es kuv yuav mus hu tso rau kuv tus YouTube. Hais yog tias leej twg nyiam es tsis xav phaj no los nco ntsoov subscribe, ho los yog tias leej twg twb subscribe ntawm no los thov pab share rau cov phooj ywg, nej cov phooj ywg nyob rau hauv Messenger los yog tias hais tias nyob hauv Facebook ua dej siab txhawb nqa kuv thiab yom. Ua tsaug ntau. Xa lub suab no ya los qhia rau kuv niam thiab qhia kuv txiv paub tias hnub no tub nco nco neb. Ncaim tuaj tau ntev lawm thiab tsis tau los tsev, hais txog tej liaj tej teb es ho ua li cas lawm xwb. Kuv niam koj nyob, koj tsis txhob khwv heev mog. Yog tias koj nyiam no nco ntsoov subscribe rau tus channel, yog tias koj yog tus tshiab nws tsis tau subscribe rau tus channel los nco ntsoov pab txhawb nqa thiab ua dej siab rau kuv thiab yom, es subscribe rau kuv tus channel pab kuv thiab. Ua tsaug ntau ntau.